Batibot. Tinapalabas, nakigtot ni Buana itinakita na, maysan ahigante apusa ni Demol, kat adda ni Anib iti bukot daytoy. Pimanaw da Anib ken ti higanti apusa, kalpasan amay baga ni Anib kini Buana, abantayan na ni Bitwen. Awan dadanagan ni Bitwen iti papanaw ni Anib, ken ti imbaga ni Buana amay sa ahiganti apusa, gaputaam muna asaan agagangay dagitoy. Ngem nakariknamot lang iti danag ni Bitwen, idi sumagmamanon nga aldaw tinaglabas, ngem di pa ila nagsubli ni Anib. Kabayatan na, napakigtutan dagiti agpukpukan iti kayo, ana salamaan da Anib iti may sa apaset ti kabakiran. Kalpasan na, nagdinamag ti pan nakatiliw ken pan nakaibalod da. Iti met panagsubli ni Victoria iti balayda, inulod na ni Bitwen nga impanaw, ket dinan bigbigen nga ina. Itagagayem, adtuyen tituloy tinobela tayo anapaulwan. Batibot. Ikatak day tabarabad itingiwat mo. Saan mo nga ikatan? Ha? Victoria, anak. Kagurgurak day ta babae. Iso adus-dusag. Anya? Victoria, anak ko. Urean niya pa'y tiga po na kaguram. Saan na masapul aparigatem? Isakit mo? Di mo kaya't adusangan kan patayak day ta babae? Anak, adda gundaway ang makariknak iti nakaro agura. Kasla kayat ko ti agpatay iti urean niya anabiyag. Ngam puwera mo taninanang mo ah. Awan ti kaasya. Nga uray asino? Victoria. Pumanaw ka ditoy. No ad-adda nga isakit mo daytoy a babae. Pumanaw ka! Tapno di ka makarikna iti asi gabu iti aramidak kan kuana. Ha? Pumanaw ka! Oh, itala makariknak iti kastoy. Apay nga ta. Sigud akagurak ni Bitwen, gapukin ni Anib. Ngamita. Nakaro apa na nga asi ti mariknak, gapu iti aramida ni Victoria. Kat nimet Victoria, nakadakdakas launa yan. Jak pulos ni namnama ti kasjengar aramiden na. Ay, apay ngay. Inot nga umad-adayo ti riknak ni Victoria. Kaasimot ni Bitwen. Kaasimot ti asawa. Kukwakan. Saan? Kasrapar-par mataraeng day di damo apa nangikot-kukan ka. Nalita, taraga kukwakan. Ti among, ti asawam nangikotkan ka iti may sagundaway. Saan? Siyak daydi. Kem tinakitam ket ni gayem saro. Saan? Ipatanag! Siyak ti ama ni Victoria. Saan? Saan apod na ti bagbagam? Kukuha ka. Saan kun anauray asimangpot ni Bitwen? Adya gamit na pasama kabsat buhana. Simangpot ti anak da ni Victoria. Ket kastaunay ti pungtot na iti inana. Nagawan nga utang na imbag anakam. Dakes ti kababalin ni Victoria. Kasla di na ina ni Bitwen iti trato na. Awan kong gunana a babae. Petra,
Amok ang matulungan nak. Kasla pamilyak matan ida. Isu amadanag anak. Ala, ibagam no anya ti Aramida, kabsat buwana. Kuyugan nak. Taagkid daw ta iti tulong kadagiti kapurukan tayo iti kabalit dyan. Sapulen tayo ni Bituan. Kat nimot saraw, napnapanan mo't day jay ataon. Saanen ang mapangnamnamaan pa'y maipapan ka ni Bituan. Kasla iturturayanen ti dakes nga espiritu. Anya, Wen kabsat Petra. Saanen agagangay a tao ti panagkitak ken ni Saraw. Agpadadan ken ni Victoria adakes ti aramid da. awan nga rod Amang no awan pa'y kat panggap na amang birok ka ni Bituan. Nga oray pa'y mamuan na, anagpukaw. Jaknam na maenen, Petra. Isuada kayon ti kadwa kamang birok ken ni Bituan. Kat, jay mo't simbang pat anagkuna nga iso jay nagpukaw nga anak na. Ayan na mo't tan. Saan pa'y anagsuble? Saan na mawatan dagiti mapaspasamak kada saro. Iturturayan idan dagiti karkar na nga espiritu. Di ka kumaagsao iti kasta. Kabsat Petra. Di mo ammo ti ibagbagam. Amok nga damom, kabsat buwana. Ngam di mo la kayat apasing kedan. Gaputa masiguradom nga awan mamatikan ka. Ngam no siyak, mamati akon. Petra. Mamati akon nga dadagiti karkar na aparswa. Kat isuda ti mangmangted itiriribok kadatayaw at tao. Adda akon dito'y arubayan me. Nagrukbos latta day ta balite. Kaya't ko apaaden amin asangana. Tapno mapukawan dagiti karkar na nga agap-apon dita. Angam kasano nga ta. Sarok, barok. Agyaman na, tadakan. Oh, apay, bakit buwana? Di asawam. Pinilit nga impanaw ni Victoria. Ay, di na mo nakitak ni Bituan. Kakaasi di asawam nga inulod ni Victoria. Saanan nga imbilang ni Victoria nga ina. Itikas jay nga inaramid na. Kasta. Amom tinangipanan na. Diyak mo. Napukaw ko ti puot ko. Idi kinabilnak ni Victoria. Iso ajakon amo no sa dino tinangipanan na. Kasta. Ay, jakon ibaga nakitak ni Bituan. Nagdawat ako ni titulong kadagiti kapurukan tayo dito'y kabalit dyan. Tumulong da amang birok kan ni Bituan. Awan mag, tiurayan niya pagilasinan no anya tinapasamak kini Bituan. Ni kabsat buwana ti makaamaw. Ay awan mo ti may bagana, na napukaw na tipuot na. Hindi nakapuot, di na nakita ni Bituan. Ay, nagadon ti saan anasaya at amapaspasamak kadagijay nga agasawa. Apakairamramanan meten ni Ina Buana, kunam. Uwan Tadakipagyan matan ni kabsat buwana ijay. Papapanawan kanu idin ni Saro, nga minggawid ni Bituan. Sa idikuan, simpang peten di agtutubo nga agnagan iti anib. Nga iso kanuday di nagpukaw nga anak da. Wan nga, ngam pimanaw matlaan. Bosyaw, At daman damagakan ka. nya dayta, Mamaati ka kade. Aday jay simbang pet nga agtutubo. Kat iso day di anak ni Bituan, anak pukaw. jak pa'y nakita dayjay.
Isuadyak pa'y amo ti saritaag. Sikangay. Patsyem ka di mat nga isaw. Agpada ta, adi pa'y nakakita. Isu nga agdwa-dwa akmal. Kumusta ti panagsawar mo, Saro, Barok? Awan, saan ko nasarakan? Agpamarangak pa'y lang nga awan amok. Pagaro pa nga among ti ayan ni Victoria. Saan ko nakita ni Victoria? Awan itininamnamak apakasarakak kan ko na. Saro, ado ti kayat ko nga ibagaken ka no damngag ka. Sige, ibagamlatan niya dayta. Ha? Ay, agyaman ak. Naalumamay ita nga agsao. Ay, agbaliw kumaan. Apa akit kita anak mutlatan. Ibagam niya dayta. Karkar na tinapaliw ko kan ni Victoria nga anak yaw. Anya akarkar na. Makadlaw samot daytoy abakat. Di ka kumamasaksakitan. Ken di na kumamat guraan iti ibaga. Anya dayta. Ibagamon. Kaslasaan agagangay a tao ni Victoria. Kasla adda karkar na abilag amang iturturay kan kuana. Anya. Adda mangiturturay kan kuana adakes nga espirito. Saan kumatila sasawam? Bakit buwana? Saro, di mo itulok nga uray sika. Kat iturayan tidakes nga espirito wenno demonyo. Usigam tibagem. Di mo itulok apaggarawan nakatikarkar na apan nakabalin. Tidakes nga espirito kunak manlangan. Maibagak da ito'y gapo itinapaliiw kon. Anya nga minti napaliiw mo kanyak. Kwa, kaslaawan ka itibukod mo apanunot. At dagundaway, akaslasaan at sikati agsasao. Anya. Iso ano anya ti kunam. Alaam daytoy. Ikwentas mo daytoy. Rosario mat dayta. Wen. Matulungan na ka daytoy. Tapno di ka mayaw-awan. Ken, tapno di nakaalilawan ti demonyo. Anya. Pudno nga ta mailisinak dayta iti demonyo. Mamati ka nga adda na marswa. Mamati ka nga adda Diyos anang paadda iti amin nga adda. Ket agtaleg ka ken kuana, adi nakabaybayan. Aramidem dayta, babaan daytoy a rosaryo. Ket agkararag ka iti apo ana marswa. Baro! Ikwintas ko kano daytoy. Aramidag man timbaga ni bakit buwana. Awan mo't ti mapukaw ko. Na. Maya. Adarkos titingad ko. Ay. Pare Saraw! Pare! Dakamat, pariburso. Anyat gagaram. Adda kakadwa ka nagturong dito'y ayan niyaw. Ngam si Mina day ti dalan di tababa. Apay ngay. Kasi ti napagnunumuan me. Itultuloy mi ti tumulong tapno masarakan tayo ni Victoria. Agyaman ak pare ah. Naguray ka man pare.
Rosario, magdata kwintas mo. Itaman pa'y pare. Inted ni Bakat Buana. Ikwintas ko ka, no? Bareng lang, agpay so timbaga na matulungan nak daytoy. Ah. Uwan Kasan to nga ron pare? Nagkuyog tan. Ay, una. Ket agyaman nak iti ayat yu tumulong. Kasta talaga no dapin na dagiti agkakaruba pare. Wen, ngem balisan dakon akaruba. Sa dayo iti purok yu ti ayan mi. Adayuman, sakop pa'y lang ti purok akabalit dyan. Runaan na, dito'y tawid mo adaga ti ayan ti balite at nakaadawan tinagan ti purok. Wen matkit di Mala, mapantangaro din pare. Mabitlang. Mapay. Mapanta di ta sirok ti balite. Na, kanya nga tamanin na yati aramidan na dita. May kan pare. Adala kitaan ta ditoy. Way, lumaya kon pare. Apay ngay. Malamig ang matan. Naglamis lang ulay dito. Apay pare. Kuha pare. Malaminak matan. Anya? Ket no nagdagaan. Ay, baliktad ka mo't pare. Dagas na ito. Pare, diya kun may turang tilameng. Uray la diyak matangalan ti panagtupad agiti ngipin ko iti panagpigpigargar ko. Pare, di ka pumanaw Umay ka dito'y sirok ti balite. Ay, urayan kan dito'y pare. Anya nga iti kahit asawan tayo. Uray la. Asla di makal ti ulo kiti panagrik na. Baro, nagawidan ni Borsyo. Jak maawatan day jay. Naragat launa at tumulong. Ngam kalata nagbaliw ti panunot na. Pinanawan nakmatan. Kaslaad na nakita ni Borsyo, akinabutang na. At dalaki din nakita na iti kadami itay iti asidag ti balite. Kat iso ti kinabutang na. Anya? Gayam. Ayan ni Anib. Ha? Nupod no nga iso day di anak niya nagpukaw. Panagnagan na nga rod. Saan pa'y asimangpet? Manipod pimanaw. Pimanaw manay? Kaya't nasawan, agpampamarang lang dayjay. Apay saro, saan ka di pa'y nga umdas tinakitam alangana? Kas pamanagnag, apundo nga isuday dinagpukaw nga anak yaw. Ha? Karupropam, nagbatad ti pamanagnag, saro. Nasaya at launay no kasta. At dantun kadwak. Kaduam, Wen. At dantun kadwak amang kali iti balitok, iti sirok ti balite. At daak manan dito'y kabakiran. Asidega kon iti ayan ti kuweba nga impaga ni Gayem Toribio apag naadan ni kini Victoria. Masabat ko ni Gayem Toribio. Gayem Toribio! Apay ngay, liningdan na dagiti matana sa timmalikod. Gayem Toribio! Papanamon ngay! Urayan na ka! Saan ka sumurot ka niya? Kataywan na. Ang sobre ka ay kinagdakwap. Apay ngay, akagura nakmatan ti Gayem ko. Masarakan nga tan ni Saro ti asawa na. Agsubli pa'y met nga ta ni Anib. Gagayem, di uliwaya na dinggen, tituloy tinobela tayo anapauluan. Batibat! Insurat
para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Kan itimat direksyon Jun Ributaso. Technical ken musical scoring Jan Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Batiba!